Kedegma salromino bortolao bubagrani simulang bolong thawi tongmani haine bagai ja salo MBBWS te Tripura motha bai palkhe simulangni bolong no hogwe sapklai rulaikha Hiya wansok janai ko khungke bubagrani mall jorani Simlang Agartala Municipal Corporation ni ago klaiphano haphangni phaisingti sapsutra khlainani samung butang rok mungsabo nujagya tabuksak jora Kejam habang selai jagai ketal habang acuka haipano mungsa samung betang nahar jagma nugya Montri Mondol ni mokolo klaifano sapsutra klainani keboni chaitung mong nujagya Hiya tangai Simlang ni sapsutra khaijagya bubagrani moljorani Simlang no sapsutra khaina bagai dinitam ni Tripura mothani yak nangna nangkha sungmung Tripura haste ni lukurokni Kini Tripura haste ni laibumano sokomorna naima hai ani khawma tongo hani bagino sini jara Tripura haste o sirang nujak bororo gyani guni bororo Wansogoi ini obahai rajaloni je simalong rongno kusung ni bagai mathangai tonna bagai je samoro maikha ani khabai belai khai hamjago tei je mansak omdei samoro go ang subawa no hnai manju phai nei ani khawo masong